ngarannya musim maling paloy bahari ke pasar besalawar paloy besalawar bahari kan anu ini hendak hari raya kisahnya jadi ngaran tersambat maling dari keingatan nawan paloy kan pas hendak hari raya orang kan banyak ke pasaran tuh hendak hari raya biasanya hendak hari raya tuh musim maling banyak maling jadi paloy ke pasar besalawar juga kancang kantong nih nah kayak orang sugih bang padahal paloy ini miskin tapi kayak orang sugih paloy berisi di dalam kantong nih kalaras pisang itu di bulan-bulan paloy buat di paloy dikira maling duit nih susun sekali masuk ke pasar mau jalan gini gaya orang sugih nyalain jalan orang sugih hewan nang kada sugih itu lain mau jalan kayak itu bayar berjalan nah aja maling patut ini nih kancang kantong kenapakah malingnya nih binian tabarung bener malingnya binian apa ada mencalok kayak kantong Pak Loy set calok pas calok kalaras hendak juhud tertangkap ampun Pak Loy sudah kan bayar hendak juhud Pak Loy jangan dilapas bila malapas kuku ciaki maleng paksa bibini tadi meiringi kemana Pak Loy berjalan ini untung Pak Loy ngarannya ini Pak Loy ini jadi malingnya ngarannya kantongnya tumbus pian ampun paloy ayal binian tawaan tuh haram situ kantongnya tumbus kayak bebe yang calok pas langsung tak situ ya Allah ngarannya gini paloy ini kisah paloy ini pian lain manakib ngene Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, wabil khusus kepada beliau-beliau yang berhadir dalam kesempatan acara pada hari ini, yang keberadaan beliau merupakan satu keberkahan bagi kita berataan. Imamul Haddad mengatakan ahlu baitil Mustafa Tuhuri hum amanul ardi faddakiri, mereka para ahlu baiti Rasulillah adalah pengaman di muka bumi. Bubuhan Habib, bubuhan Syarifah ini yang menjadikan sebab muka bumi kita ni aman. Jika ada buhan sidin ni pian tegulung dah bumi ni. Habis tabelungker dan tabalik kungkang. Tabalik kungkang ngerti lah kalau tabalik kungkang. Artinya tajungkeng tadi bang. Untung ada bubuhan Habib, bubuhan Syarifah. Ini membuat muka bumi ini menjadi aman, masih stabil kayak itu. Karena adanya bubuhan beliau. Yang mulia para alim ulama, para tuan-tuan guru, banyak benar nah hadir di sini masya Allah. Wabil khusus yang ulun muliakan sahibul majlis, kanda tuan guru Dzulqarnain, juga yang ulun kagumi di media sosial masya Allah, kakanda Ustadz Asra, abahnya Atikah. Desuah tetamu pian man sidine bakawan di angin wara ya alhamdulillah ngarannya silaturahim lewat angin hari ini jadi kenyataan alhamdulillah masya Allah. Biasa ulun mengikuti Facebooknya beliau itu masya Allah, nyawa ini bapak Tuhan di angin tuh bang alhamdulillah kayak itu. Banyak nah dapat jodoh lewat angin banyak juga alhamdulillah kayak itu kan. Cuma hati-hati pian bila hendak kawin nih jangan langsung hiih kalau kuwara foto profil umur 35 sekali didatangi 65. Wah ini ngalih pian zaman pencitraan nih ngalih foto profil ya aja bunga sebenarnya orangnya sekali didatangi pasam lirut barang ngalih nang ini
Ini ya ada untungnya, ada sisi positifnya. Media sosial ini ada sisi negatifnya. Walhasil bisa-bisa kita aja beretaan. Jadi yang mulia para alim ulama semuanya, ulun ampun maaf kada nyebutkan satu persatu nama pian karena memang kada tahu juga cara kita. Nggih, entarila ulun beretaan. Mudah-mudahan para habaib kita, guru-guru kita semuanya panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki yang halal, kada lapah mencarinya, mudah segala urusan, dikabulkan segala hajat, hidup beriman, mati dalam keadaan beriman, selalu dan selalu mendapatkan ridha daripada Allah dan Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Ya ulun muliakan para hadirin hadirat sekalian, ya ulun banggakan pengunjung majelis ta'lim, pecinta majelis ta'lim yang sangat ulun banggakan. Mudah-mudahan ini menjadi sebab kita selalu dalam cucuran rahmatnya Allah. Amin ya rabbal alamin. Dalam kesempatan hari ini mungkin ulun kada berceramah bang, cuma kita sambil mengambil berkat, mengkaji dan mendengarkan sebagian daripada kisah-kisahnya orang soleh. Kita berada di dalam bulan Rabiul Akhir. Di dalam bulan ini banyak diwafatkan wali-walinya Allah subhanahu wa ta'ala. Di antaranya seorang wali yang namanya sudah kada asing lagi bagi kita, yaitu Sayyidunal Imam Sultanul Aulia Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Nah, maka disepakati beliau daripada keturunan Nabi Muhammad SAW. Beliau dilahirkan 470 Hijriah. Dilahirkan di kampung Jailan. Letaknya di luar daripada kota Tobaristan. Nah, itu negara mana yo? Ada lepian soh mencari iyo di peta tuh. Tobaristan tuh di mana nekannya? Asia mana? Ada yang tahu lah? Asia pon berubah sudah. Wah inilah Tobaristan tuh nama bahari nggih. Wah ini mungkin apa kayak toh Kazakhstan kah atau apa kayak itu, pokoknya tan juga ujungnya itu nah nggih. Di situ lahirnya Syekh Abdul Qadir Jailani, sehingga nama Al-Jailani nisbat kepada kampung beliau lahir. Nah kayak ulun nih kan lahir di Talan. Di Talan nih guru tahu aja, Ustadz Asro tahu aja Talan tuh di mana. Bubuhan Sungai Durian, Bengkiling tahu Talan mana. Satu kecamatan aja benua lawas kan Talan. Ulun lahir di desa Talan tapi berdekatan dengan Purai. Tapi karena lahirnya Talan ya sudah ngaran ulun Muhammad Yanur Al-Talani. Itu kan jadi karena lahir di Talan Al-Talani. Tapi sudah 5 tahun lebih diam di Pasintik. Jadi dalam ilmu mustalahul hadis, orang nang berdiam di kampung tuh 4 tahun tuh sudah bisa dinisbatkan kepada nama daerah. Ulun 5 tahun diam di Pasintik. Jadi kawa Alfa-Sintiki gitu. Kawa tambahannya di ujung. Jadi Muhammad Yanur Al-Talani summal Fa-Sintiki gitu. Bisa. Nah itu dimasukkan dalam ngaran bisa toh. Ya masuk aja bang. Ya, kayak buhan pian di sini, napa ngaran anu ini? Di sana apa nih? Gang Buntal. Berarti Al-Buntali gitu kan. Boleh pian disebut Al-Buntali boleh. Ntar lah begitu aja. Jangan sarek uli. Ulun hati tadi kan Gang Buntal jar tulisannya kayak itu. Inggih jadi jar haji ada Gang Sapat, Gang Haruan, ada gang macam-macam iwaknya kan. Ya di sini takana. Cuma Buntal ini masya Allah pian, Buntal ini luar biasa. Digiling-giling begonol kayak itu kan. Buntal abah mau pian tak pakai ilmu buntal, la ilaha illallah. Kada kau malah pas lagi umanya tak pakai. Dah taruh setelah jauh tak. Nah jadi Syekh Abdul Qadir Jailani dilahirkan di kampung Jailan tersebut pada awal bulan Ramadan. Beliau diberikan Allah keistimewaan, diberikan Allah keganjilan ketika beliau dilahirkan. Setiap kali mulai fajar shadiq tiba sampai kepada maghrib, beliau kada mau makan, kada mau nyusu lan mamanya. Artinya sidin ini diberi inayah, diberi pertolongan oleh Allah, mulai bayi kawa umpat puasa Ramadan setiap hari itu pian. Ini mustahil menurut otak nih, menurut akal manusia ini mustahil. Tapi menurut kudrat Allah kada ada nang mustahil. Berataan bisa kakanak bayi nang hari itu hanya lahir kada mau menyusu, bila orang adzan maghrib hanya mau menyusu.
Ini inayah pertolongan Allah Ta'ala, keganjilan Allah berikan kepada beliau. Memang wali-wali itu kadang-kadang mulai lagi halus sudah ditampaikan Tuhan keganjilannya. Banyak cerita-cerita wali-wali bahari. Contohnya siapa? Kayak imam kita, imam madhab kita, Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Itu beliau diberi Tuhan keganjilan apa? Mamanya manianakan sidin 4 tahun. Ada suah dengar binian betianan 4 tahun. Nengin topang kisahnya. Hanyarnya dengar telinga. Bersuah aja hanyarnya dengar. 4 tahun loh Imam Syafi'i ditiankan mamanya 4 tahun. Ini di sepanjang sejarah dunia kadada bibinian batianan 4 tahun, kadada kecuali mamanya Imam Syafi'i waktu maniankan sidin. Nah maka hikmahnya dibalik itu Imam Syafi'i bisa menyimpulkan hukum. Lalu sidin maulah hukum fikih berbicara masalah batianan, maka sidin kawa menyimpulkan hukum paling 1 mat bibinian batianan 6 bulan, sedang 9 bulanan, paling lawas 4 tahun. Itu kan kawa karena sidin 4 tahun ditianakan. Itu hikmahnya. Jika nang kadeka itu sidin kayak apa? Tidak maulah hukum. Untung sidin kan nang marasain nang taka itu tuh. Ada lagi yang 3 tahun ditiankan mamanya. Siapa? Paguruannya Imam Syafi'i, Imam Malik bin Anas. Itu dalam syarah Ainiyah disebut beliau ditiankan mamanya 3 tahun. Kita nih rata-rata 9. Untung Rasulullah itu kan 9 bulan aja dikandung mamanya, karena sifatnya Rasulullah untuk semuaan alam. Jadi rata-ratanya 9 bulan. Jika Nabi kita 4 tahun juga rata-rata binian 4 tahun jingkir betianan juga. Untung kayak itu nah Rasulullah nang 9 bulan toh. Cuma nang lain pada Nabi ada talawas pada gitu. Cuma wah ini kita kawal lagi betianan nilawas bungker buhannya. Udah kawal lagi lawas wah ini. Coba kan liwat pada 9 bulan 10 kah? Liwat dah tuh berpikir dah belah aja saya kong. Pikirkan buhannya dan tak belah. Ada sabar lagi mahadangnya keluar tuh ada sabar lagi. Ini orang wajah ini nih ada kawa sampai zamannya sudah kita. Sedikit babalah, sedikit babalah. Orang bahari ada tapi tak dengar babalah tak. Bujuran tak orang bahari adalah tak dengar binian bahari operasi. Ada operasi. Alat operasinya ada bahari. Ada lawan masuk ulun tuh kahaharatan orang bahari itu nah palungsur baranak tuh main biar. Pokoknya bila dikinumi palungsur baranak selesai dah anu nih selamat beritaan. Umanya selamat, anaknya selamat. Abahnya selamat juga. Besar selamat berdahulu ngaran. Biaya keluar kada denang napa-napa itu orang bahari modalnya cuma sebuting palungsur baranak minta. Jaga pang bacaannya sanunoh orang bahari itu. Kada sanunoh lalu bacaan. Bapantun. Bacaannya bapantun ora, tapi modal keyakinan Masya Allah. Ampun arwah nini kayak ini nah bacaannya. Ini ulun ijazahkan pian hari ini. Bila pian hendak Nini meninggali ulun bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah turun budak di patapaan. La ilaha illallah turun budak di kalimpunan. La ilaha illallah turun budak umpat di air. La ilaha illallah turun budak kada barasa diberi Tuhan nang kuasa berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu jernih ini bila dibacakan insyaallah kada pacang beroperasi. Dasar bujur arwah nini memberi bahari kada desuah orang beroperasi. Baya ulun tetap operasi orang. Kada sama keyakinan biang. Keyakinan kada sama ini nang alihnya nih. Bacaannya diberi cuma kada sama padilatnya kayak apa? Anu nih kabulnya kada sama. Orang bahari itu yakin pian ilmu sahujung kuku, keyakinan kayak gudang. Ada kita ilmu sagudang, keyakinan sehujung kuku. Ini kita wayah ini nah. Ada nang parah pada nine di kampung kami itu juga di pura itu andakannya lalakian orangnya bilang bari palungsor bupanton sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Sangkaling tempurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu. Nah, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kada ada nang beroperasinya. Pokoknya bila sidin bari inang itu kada nang bawa operasinya. Bujuran toh biar di kampung kami sangkaling ora bacaannya. Han hayo haratnya orang bahari itu. Jadi ulun takunakan lawan paguruan nih. Guru
ulun ini ditinggali oleh arwah nini bacaan palungsur beranak nangka itu tadi. Kenapa maka ulun memberi kada kabul? Jawaban guru singkat aja, ikam jersidin latar belakang pondok. Sedangkan nini ikam kada sekolah pondok, apapun nang dibaca nini ikam keyakinan hati sidin diijabah Allah. Sedangkan ikam nih kayaknya dalam hati ma'etirot lan bacaan nginto. Karena kita orang pondok kan latar belakang belajar kitab. Lalu seakan-akan bila terdengar kayak nang kayak itu mau juga kah kabul. Nah ini mahawa-hawa ini nah maulah kada kabul. Nah makanya kita orang pondok ini lalu bacaan pondok juga nanti pakai Fatihah kan niat li taisiril wiladah supaya mudah melahirkan. Bacakan Fatihah dulu, habis itu kena bacakan Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Nah gitu kan kita orang pondok. Jadi insya Allah mau kabul. Jadi ulun takunakan itu bang salahnya Jesidin. Ikam menuruti orang bahari kapasitas ikam lain. Ikam dalam hati itu kayak ada ma'iktirot, menyalahkan lalu kada mau kabul. Jakanya yakin kabul ya juga. Nah kayak itu orang bahari masya Allah lah luar biasa orang bahari. Sama zaman penjajahan itu, zaman penjajahan kai ulun itu kan veteran masuk apa namanya pejuang melawan Belanda. Itu jar nini kai ikam tuh bacaannya cuma qul huwallahu ahad, tapi hujungnya tahan dipukul tahan dipahat. Kalau ilmu orang pondok mana nyambung? Qul huwallahu ahad tuh ngesahkan Allah Maha Esa, mana ada kisah tahan dipukul tahan dipahat, kan nyambung lalu. Tapi kan orang bahari kisahnya kada sekolah kayak itu. Bismillah turun pada rumah hendak bakal lahian Belanda. Sango karis kai itu panjangnya kurang lebih pulpen nih aja. Dalam pulpennya ada keris halus. Tapi jernini bilanya kana tuh racunnya luar biasa. Seikit teguris langsung mati Belanda tuh. Itu luar biasanya. Jadi bacaannya qul huwallahu ahad tahan dipukul tahan dipahat. Dasar taguh pian. Pistol hadangi sidin orang-orang bahari itu. Maryam Belanda tuh dihadangi. Nah kita wani mah hadangi paling Maryam Belina. Ada wani mah hadangi Maryam Belanda. Berpikir pian mah hadangi Maryam Belanda. Maryam Belina akor-akor aja mah hadangi lah. Nah ini kita wah ini nih. Masya Allah orang bahari itu lapah, orang bahari berjuang lah kita wah ini nyamannya sudah Orang bahari lapah benar. Cuma ulun kagum lawan ini itu. Lawan kai kagum. Kenapa maka kagum? Biar janini bila ada Belanda bukahan, ada Belanda bukahan. Tapi julun bukan pian tuh sambil buka sawat aja, anak banyak. Ini naulun nih ajaib paninian nih. Wayah mana maulah anak tuh, wayah mana kayak itu nah. Kan bila ada Belanda bukahan kayak itu nah. Or buka aja tapi anak bejurut itu orang bahari nih. Hebatnya orang bahari jolo kagum kita wah ini sasah Belanda kada sasah Jepang kada di rumah anak berdua apa paling banyak ini bang kita ini sudahlah kalah tanding dengan orang bahari ya Allah. Nah jadi orang-orang wali itu banyak diberi Tuhan kelebihan macam-macam. Syekh Abdul Qadir Jailani berhasil menjadi orang sukses. Kenapa? Di balik itu ada program pendidikan dari ibunda beliau. Nih mamanya nang pertama kali memprogram sehingga Syekh Abdul Qadir Jailani menjadi orang sukses. Al-Habib Segaf bin Hasan bin Hamad Baharun beliau mengatakan di balik orang sukses itu pasti ada peran dua orang perempuan. Bila kada keduanya salah satu tuh dari keduanya pasti ada peran itu. Setiap orang sukses di bidang apapun, entah bidang dunia atau bidang agama, pasti di belakang itu ada dua orang perempuan yang sangat hebat. Satu mamanya, dua bininya. Ini sudah pasti. Kalau mamanya kada ada lagi, berarti sukses laki itu ada di bininya. Kalau belum berbini, berarti suksesnya ada di umanya. Mau juga umanya iya juga, bininya iya juga. Umanya mendukung, umanya mendoakan, bininya mendukung juga, sukses biar. Enggak itu. Kebanyakan orang sukses rata-rata pemain di belakangnya berdua gini. Umanya dan bininya. Itu bujuran tak? Coba cek biar. Kenapa Sidin tuh maka sukses? Sidin bisa mengambil hati kuitan. Anak banyak, tapi anak yang paling diperhatikan oleh mama, inya. Kenapa? Inya bisa mengambil hati kuitannya. Bisa mengambil hati sehingga ridha Allah selalu terletak kepada inya berkat kuitannya ridha. Bisa-bisa seorang aja mengambil hati kuitan tuh. Kuitan hendak napa jangan salang Sidin bapak dah seorang paham-paham.
mun anak na lain je sidin ku ngalih beucap takana aku beucap ingin kadahiraninya handap kuitan hendak ridho padahal doa kuitan tuh kada kisah pian jarumah irama gin ada lah kok tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu jua hai manusia terdeng deng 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 hormati ibumu yang melahirkan. Wah, itu terus yang udah itu. Bagus tuh lagu Rhoma Irama, keramat. Kadada keramat na ampuh di dunia selain daripada doa mama. Melebihi daripada 70 wali kutub, bahkan ada yang menyebut 100 ya. Doa mama, doa abah. Kada kamanan cari wali kutub ya. Ngalih. Di Kalsel aja yang disepakati wali kutub cuma 2. Di Kalsel, daerah Kalteng belum kada tahu kan. Yang di Kalsel disepakati ada 2 wali kutub makomnya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dengan almarhum Abah Guru. Disepakati 2 aja tahaba. Ini 70 kemana cari wali kutub 70 banyak cak 70 toh. Kada nasa ikitan 70. Inggih di Zambal berapa Guru? Di Zambal yang kutubnya dulu 80 berapa? Yang di Zambal ada yang ingat? Yang di Zambal 80 dulu tambah yang wayah ini misalnya ada yang kutub lagi berkubur kita kada tahu lagi itu hanya seitu jumlahnya tapi ada yang melebihi daripada wali kutub di rumah kita Mbak Anda mau hendak sukses kuitan kunci nomor 1. Yang kedua orang sukses itu bila imbah kuitannya pasti bininya naharat di belakang bininya mengarahkan ini. Nah Syekh Abdul Qadir Jailani sukses karena mamanya selalu mendidik memperhatikan kepada Syekh Abdul Qadir Jailani sampai ketika Syekh Abdul Qadir Jailani berhajat ingin menuntut ilmu ke negeri Irak ke negeri Baghdad minta izin dengan mamanya ulun hendak nuntut ilmu inggih jaumanya ini mama yang faham urusan agama untuk menyelamatkan anaknya dunia sampai akhirat anaknya disuruh menuntut ilmu agama direstui anak menuntut ilmu agama lain mau nang kada pemahaman tuh ngaleh biar nggak ada pemahaman kau nih hendak sekolah pesantren maaf pak sekolah pesantren genal kena hendak jadi ngapa pesantren tuh orang kada beijazah tahu kah kau nepe kau hendak jadi pejabat kada kawa hendak jadi ngapa-ngapa nah kada tahu belum gini coba dikaji banyaknya orang-orang pondok jadi pejabat banyak mau kayak ulun nih calon jadi bupati manang coba biar tamatan paribasa nang randa-randa aja wani calon buhan partai guru pian calon bupati asli manang penyak ada betah pian orang melihat nah jurang guru calon cucu kurang penyapang ayo nah kada mengkaji kah kita orang-orang pondok jadi pejabat banyaknya lihat almarhum Kiai Haji Khalilur Rahman jadi bupati Banjar ayo ada yang jadi DPR dulu kan ulama-ulama kita banyak habaib kita kawannya orang belakangnya nih pondok bahari latar belakang pendidikannya pondok pesantren kau aja jadi pejabat jangan ke itulah mau ucapi anak kasihan anak ini orang pesantren tuh rezekinya dimudahkan Allah ada aja tuh rezekinya yang penting sekolah agama dulu ini anak hendak sekolah agama awak mah apa dahulu jadi kuitan mah apa jamalah lapahi sekolah agama ini kuitan hungang nih ada pintar ngarannya orang anak sekolah agama tuh anak pacanya lambatakan saurangan kayak itu ini ada ngalih orang hungang ngarannya ngerti gak hungang ya hungang tuh ya setengah ungulan lah hungang hungang ngarannya gitu. Nah Syekh Abdul Qadir Jailani ini mamanya nang luar biasa akhirnya direstui beliau untuk menuntut ilmu. Masya Allah jar guru tadi kenapa jar guru diadakan haul hari ini karena kita mengenang berkat beliau banyak anak cucu yang jadi orang alim penghafal Quran bahkan itu siapa perannya bibinian pian bujur bibinian itu perannya di dalam rumah tapi berkat inya akhirnya kesuksesan itu bisa nampak. Itu kada gegembangan pian nang kaya almarhumah nang diperingati haulnya hari ini berkat sidin banyak anak cucu lihat sidin tinggal mamutiki aja lagi nah di alam kubur mamutiki nang ini orang-orang pintar ngarannya nih
orang pintar. Nah, menyediakan berdahulu di dunia ikam sekolah di ano, ikam sekolah di ano, meninggal sidin memutiki hasil aja lagi nah nyamannya. Itu orang pintar. Coba mun kita kada sekolah agama anak kayak apa? Anak kada sekolah agama pian. Ayo malam Jumat bedang dutan di rumah. Harapan nih malam Jumat awak ada nang diangkut pahala mailangi anak buah deh. Maitihi ke rumah siapa nang mendiami rumah seorang diitihi uyuma anak nih diam di rumah nang dibawa naik WTS kan ngerti lah WTS PSK ngerti kada kah lahong mau bener ih mesawat nang 3 tuh disambar kada ngerti juga ngintu dibawa naik ke rumah la ilaha illallah nyumpah pada Tuhan aku bahari jasidin lapah becari ngumpulakan duit nang halal kau jasidin bawa naik lahong ke rumah ku kada ride jasidin kada rela aku jasidin disumpahi sidin ayo kayak apa mun anak kada berpendidikan agama tapi mun anak berpendidikan agama Masya Allah nyaman inya sembahyang seorang dapat pahala inya mengaji dapat pahalanya inya membaca macam-macam dapat pahalanya untung benar. Pernah ada di dalam kitab diceritakan orang tua yang mengajarkan anaknya, menyuruh anaknya belajar Bismillahirrahmanirrahim. Cuma sampai Bismillahirrahmanirrahim anaknya belajar, mati abahnya. Hendak dipukuli malaikat kada jadi. Kenapa? Allah Ta'ala mengatakan inya bisa menyambat nama Allah, nama Ar-Rahman, nama Ar-Rahim berkat disuruh oleh abahnya. Maka berkat itu akhirnya membuat abahnya kada jadi masuk neraka. Ada ceritanya tuh, ada kisahnya macam itu. Apalagi mun sawat anak pian jadi orang alim, anak pian sawat jadi tahfidul Quran, hafidul Quran, orang yang menghafal Quran, anak pian bisa macam-macam. Ini luar biasa benar sudah. Nah di balik suksesnya Syekh Abdul Qadir Jailani ada peran mama yang luar biasa. Sampai mama Sani ketika Syekh Abdul Qadir hendak tulak disangui duit rasanya 40 dinar guru lah 40 dinar disangui itu kalau kada salah kantongnya ada di dalam sini jadi bahasa kita tuh model bawah katiak diulahkan kantong nah supaya jangan kamalingan di sini kan bisa kamalingan nih mun besalawar atau kantong dihiga bisa kamalingan nyamaling tuh rancak calok ini bang dicalok dihiga sini kan rancak maling becalok kayak salisihan cok caloknya kayak itu ngaranyakin maling. Nah ya bisa calok bahari ngarannya musim maling paloi bahari ke pasar besalawar paloi besalawar bahari kan anu ini hendak hari raya kisahnya jadi ngaran tersambat maling dari keingatan awan paloi kan pas hendak hari raya orang kan banyak ke pasaran tuh hendak hari raya biasanya hendak hari raya tuh musim maling banyak maling jadi paloi ke pasar besalawar juga kancang kantong nih nah kayak orang sugih bang padahal paloi ini miskin tapi kayak orang sugih paloi beisi di dalam kantong nih kalaras pisang itu di bulan-bulan paloi buat di paloi dikira maling duit nih susun sekali masuk ke pasar mau jalan gini gaya orang sugih nyalain jalan orang sugih hewan nang kada sugih itu lain mau jalan kayak itu bayar berjalan nah aja maling patut ini nih kancang kantong kenapakah malingnya nih binian tabarung bener malingnya binian apa ada mencalok kayak kantong Pak Loy set calok pas calok kalaras hendak juhud tertangkap ampun Pak Loy sudah kan bayar hendak juhud Pak Loy jangan dilapas bila malapas kuku ciaki maleng paksa bini tadi meiringi kemana Pak Loy berjalan ini untung Pak Loy ngarannya ini Pak Loy ini jadi malingnya ngaratnya kantongnya tumbus pian ampun paloi ayal binian tawaan tuh haram situ kantongnya tumbus kayak bebe yang calok pas langsung tak situ ya Allah ngarannya gin paloi ini kisah paloi ini pian lain manakib kena itu kisah paloi ya Allah ya Rabbi jadi diulahkan mamanya Syekh Abdul Qadir Jailani kantong di sini kan dimasukkan di situ 40 dinar 40 dinar tuh banyak pian 1 dinar itu 4 gram kurang lebih 4 gram emas kurang lebih 40 dinar berapa duitnya besango itu gesan nuntut ilmu nih dibuat di sini pasan mamanya sebuting
Ikam nakai di mana haja, lawan siapa haja harus jujur. Pasan mama sebuting jujur dimanapun berdiam, lawan siapapun bapandir jujur. Jawabannya inggih maai. Tulak nuntut ilmu. Ya tulak nuntut ilmu. Pas di tengah jalan dirampok. Perampok menyinggahkan, dicegat perampok. Berataan lain-lain berdusta semuanya. Mana aja maleng duit, aja bukan perampok duit, dede aja habis aja. Amas, dede asing-asingnya mematak. Bayakan Syekh Abdul Qadir Jailani, ikam napa ada sesanguan? Ada ulun sesanguan. Nih nah buah kantong sini nah. Ada duit ulun berapa? 40 dinar. Bujur juga kah aja perampok? Neren, tuh di sini nah. Engkau dicaya nah ulun mah hongkarakan duitnya nah hongkayakan sidin 40 dinar dihitung pas 40 dinar. Nangis indungnya perampok. Nangis. Seumur hidup aja perampok kada suah tatamu orang jujur nang kayak ini. Jujur banget tuhai kam tuhai, jujur banget. Aku ini Tuhannya awak tuhai. Badusta beumuran. Ini Tuhannya awak nah. Jadi aku hari ini tersinggung banget hitungan nyawan ikam nih. Ikam jujur aku ini Tuhannya awak badusta terus. Aku tobat tuhai hari ini. Tobat dan tidak lagi aku merampok. Akhirnya bertobat perampok berkat kejujuran Syekh Abdul Qadir Jailani. Bertobatlah 60 orang perampok. Ini belum lagi berdakwah sudah 60 menobatkan orang. Hanyar hendak tulak nuntut ilmu sudah 60 ikung perampok nang bertobat. Kita jadi pertanyaan. Kita jadi tuan guru. Kita jadi orang alim diamanahi Allah ilmu. Pertanyaannya sudah berapa puluh kita membuat orang insaf ke jalan Allah. Tamparan keras gesan kita berataan. Tamparan keras. Berapa puluh orang sudah bertobat di tangan kita. Bukan untuk sombong-sombongan, bukan, tapi untuk berpikir. Sidin belum nuntut ilmu sudah 60 perampok tobat. Kita sudah jadi tuan guru, berapa puluh nang kita tobatkan. Jadi tamparan keras ya. Ulun tertampar juga ini. Berapa ikong nang ditubatkan sudah. Tapi mau hendak dihitung ada aja bang saya ikong berdua kayak itu nah. Ada aja tuh tak kapiat kayak itu nah. Ya alhamdulillah ada aja mantan panjinitan. Panjinet nong anu saben malam menjinet aja kuwiatnya menjinet saben malam. Alhamdulillah kan anu tobat bubuhan pembuntutan. Banyak pian pembuntutan la ilaha illallah. Tuhan nom nimbak buntut wah ini ampihan dah alhamdulillah. Alhamdulillah tah. Ini lain sombong lah jangan dikena dipotong video nih kesombongan Ustadz Yanur nah camoham. Nah, kada sombong kada nih wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits saja. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Ini tamparan keras gesan kita. Sidin belum lagi jadi tuan guru 60 dan nambah tobat. Tamparan keras gesan kita. Ya Allah ya Rabb. Jujur biar jujur. Kita hidup di dunia ini bila jujur nyaman benar. Alaikum bisidqi fa innas sidqa yahdi ilal bir wal bir yahdi ilal jannah. Wajib kalian jujur karena jujur itu mengarahkan kalian kepada kebaikan. Kebaikan mengarahkan kalian kepada surganya Allah. Wajib jujur dimanapun lawan siapapun. Jujur adalah guru nang boleh berdusta. Dusta nang dibolehkan. Ujar guru ada bang. Ada nang dibolehkan. Contohnya laki berdusta wan bini. Berdusta apa? Kada berdusta berataan bang. Laki wan bini berdusta terusnya mau bang. Badusta di pintangan misalnya bini bemasak kada nyaman, bini bemasak liwar masinnya nyanga iwak napakah nih maka masin benar tak kita makan umak maka masin muntung berenai jangan mahinainya jangan mahina masakan inya berenai napa abahnya pina sudah ampeh parut asa kanyang asa tuh kadija kanyang asa tuh kan rasa-rasa kanyang kadija kanyang ha kena makan ke warung pulang itu cuma supaya bini kada tersinggung itu rumusnya nya binian nih bila mulai dihapak berhadapannya hancat pian hancat binian nih ngertilah hancat tuh lemah semangatnya no bini menyanga masin bener langsung diucapi dasar kada bekel kau nih udah tahu laki darah tinggi bemasak masin nak nyuruh laki mati kabungualnya gini itu bibini itu langsung jadi pikiran dia langsung jadi pikirannya ya Allah kenapa aku nih makan tamas ini tadi jadi pikiran itu kada nyaman rasanya jangan kita lan bini nang itu sudah minyak kada nyaman ampih jangan diwada makanan tadi pokoknya napa maka ampih parut asa kada nyaman nyata
kada nyaman menang mesin gitu masuk. Nah itu tuh. Jadi ya kada apa-apalah, artinya kada terus terang nang kayak itu babnya kada apa-apa. Atau misalnya bini di hadapan laki jangan terlalu jujur. Ada waktunya pian biasa-biasa aja, jangan terlalu jujur. Contohnya laki menukarakan baju ini pian kada katuju. Laki nukarakan, tuh pian pakai aja, pakai terus baju laki ini. Guring dibawa guring, bangun guring dibawa basa sapo, bawa nang jadi talasan hari-hari bang. Oh majanya laki or bajungin tuh hadi porok nyaman banget abahnya eta. Nyaman banget baju tukaran pian nih, padahal dalam hatinya bini supaya lakas carek, supaya lakas hancur, jadi gue pakai terus tahu kan. Karena yang bini kada ketuju, cuma dijaga muntong, jangan mau ada laki. Ini laki hanya nukarakan, nukarakan warna orang tuha. Ini kalir orang tuha, nang ini aja, puling orang tuha. Nah kalir itu ngerti lah kan kalir. Kalir itu warna kan, warna puling orang tuha bahari pulingnya warna tuha aja. Bini anom misalnya ditukarkan warna tuha, ya sudah berenai puruk terus ngintok baju tok kabetang puruk ke pasar puruk terus supaya lakas hancur. Ya itu aja, jangan diwada, mau diwada kena lakinya hancat juga. Orang abah muai jangan babi bisa nak nukarkan, kok jinya laki kerja hendak lagi nukarkan. Tiwas kau mau wada, nanya ada lakian panggapan tuh ada, makanya hati-hati pian, jangan itu tuh babnya kita jangan terus terang lah, babnya jangan terus terang, terlalu jujur ngaraning itu jangan juga. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, saya kira gila jam 9 wita. Oh, ini waktu kalsel. Waktu sini jam berapa bro? Jam 8. Oke, sejam lah anunya tadi. Oke, apalagi nih disampaikan. Jadi Syekh Abdul Qadir Jilani nuntut ilmu kemudian ke kota Baghdad. Masya Allah nuntut ilmu itu perjuangan beliau berat pian. Berat perjuangan waktu nuntut ilmu sampai beliau itu orangnya yang kada pernah bisa berhadas. Syekh Abdul Qadir Jilani kada pernah bisa berhadas. Kan ada diceritakan tuh dalam kitab ketika beliau sampai di tempat beliau nuntut ilmu, beliau guring malamnya dingin benar, mimpi basah, langsung mandi malam itu juga. Sampai semalaman tak mimpi 40 kali mandi. Adakah akalnya kita kayak itu? Dada akalnya apian, dada akalnya ulun nah, dada akalnya nah kayak itu. Sudah tak mimpi itu kakak ina mandi kau begerkan subuh jadi mandi. Ada sidin terbangun, bah tak mimpi itu terbangun langsung mandi. Guring lagi tak mimpi lagi mandi lagi. Guring lagi tak mimpi lagi mandi lagi. kayak itu terus. Dada akalnya kita. Oh pahamannya apa? Syekh Abdul Qadir Jailani hidupnya tidak mau berhadas, kada mau berhadas. Nah kita turut ya, bagagamatan nurutin sampai di mana kuatnya kita kawa mempertahankan baudu kada batal. Belajar sampai di mana kuatnya kita. Ditulak ke sini wudu batal, ada kesempatan wudu lagi sampai mana kuatnya batal lagi, wudu lagi, belajar. Karena orang macam itu dijaga oleh Allah Ta'ala daripada musibah. Allah pernah berfirman kepada Nabi Musa, ya Musa idza asabatka musibatun wa anta min ghairi wudu'in fala talumanna illa nafsak. Wahai Musa, jikalau musibah menimpa engkau sedangkan engkau dalam keadaan tidak berwudu, fala talumanna illa nafsak, jangan mencela siapa-siapa, salahkan diri ikam seorang, ikam pangkada wudu. Jadi menrahatan di perjalanan kecelakaan atau apa, kita kada wudu, jangan nyalahkan siapa-siapa, salahkan kita juga karena kita lalai, karena kita tidak ada penjagaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya ini beliau kada bahadas sidin lah, kada bisa bahadas. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani memiliki karomat yang sangat banyak karomat sidin. Pernah diceritakan ada bibinian kesurupan kada baampihan, kesurupan terus, ditambahi bebulik hantunya ini, mucil hantunya. Jadi datang orang memberi saran, jurang datangi Bang Syekh Abdul Qadir Jailani, siapa tahu anak ikam ini kawa disembuhkan Allah daripada kesurupan. Maka abahnya datang, anak ulun itu jar abahnya,
kasurupan terus, wahai Tuan Syekh, kayak apa menambainya? Oh, Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Anak Ikam itu yang merasuki namanya Khonis, jin Khonis dari jurang Sarandib, itu di daerah Baghdad sana, daerah Irak sana. Dari jurang Sarandib inya merasuki anak Ikam. Mun hendak ampe bilanya kasurupan kena, bisikakan di telinganya, wahai Khonis, keluarlah engkau dengan izin Syekh Abdul Qadir Jailani, atas perintah Syekh Abdul Qadir Jailani. Itu aja bacaannya, tidak usah ngalih-ngalih. Nah, pang dibacakan ayat kursi, jinnya baca Yasin. Bisa wayahine membahari kan ada bang. Rupanya hafal jin Quran pada nang menambai ayat kursi sekali lang jin Yasin kah aja kita balawan jar. Apa ada supan lagi nama nambai. Ya ulun menambai orang tuh ya kayak itu takutannya. Guru jatuh ada orang kesurupan tambai ya kan. Nah, lo kok mamai hantu pian. Busiyah ulun suah tatamu kawan nambai orang. Pas ucapinya berhadapan. Mun sama aja pada hantu jangan nambai aja. Bujuran toh. Kawan ulun pian. Kawan ulun ini tabarong banget panyumbahyang balang kambingan ya. Cuma bisa mana nambah ini nih sekali menambah pas ucapi hantom sama aja pada munafik mapak aja itu nang gairnya bila menambahi orang toh. Awak kada melihat lawan inya melihat lawan seorang nih nang ngalih benar biar. Makanya bila hendak nambahi orang kayak itu tuh racap jikir hulu betubet hulu kalau ku sambeti hanto. Ngalih benar biar. Akhirnya napa ada bibi ini tadi kesurupan, langsung dibisikkan oleh abahnya, Khanis, keluar Ikam dari tubuh anakku atas perintah Syekh Abdul Qadir Jailani. Langsung keluar. Sampai bibinian itu akhir hayatnya kada pernah lagi mengalami kesurupan. Ini diantara kehebatan nama Syekh Abdul Qadir Jailani, hantu takutan lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi bila ada kesurupan juga bisa pian tes itu tuh. Bisa tes, hantu keluar Ikam atas perintah Syekh Abdul Qadir Jailani. Bisikakan di telinganya. Hanya nama raki tamparnya ada seorang. Sama. Ini bang kita nih ya Allah ngalih bener, awak kita nih banyak rigetnya kayak itu dah. Jadi ngalih bener. Tapi ada jar patikamannya jin itu yang paling luar biasa. Kadang-kadang dibacakan ayat jin ini menuruti malah. Tapi ada satu doa, satu bacaan yang sangat ditakuti oleh jin. Nah, ini ada beredar di YouTube, itu Al-Ustad Fadilatul Ustad Al-Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bil Fiqih. Beliau menyebutkan itu ijazah ammah kata beliau. Boleh diterima oleh siapapun. Bacaannya unik dan ini kata beliau adalah hasil daripada dialog antara Raja Jin dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Jadi waktu Imam Ali bertakun, kayak apa nih kalau ada orang-orang kami kesurupan daripada bubuhan Ikam, bacakan ini jar Raja Jin tadi. Nah bacaannya kayak ini. Bismillahirrahmanirrahim. Karakarandi sara-sarandi sabar-sabartunna aqsamtu alaikum ya khaddama hadhil asma an tahbisal ba'ida la ya'tina wal qariba la ya'dhina bihaqqin nabiyyi alaihi salatu wassalam wa bihaqqi alfi la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hingga situ aja. Itu bacaan itu kata beliau kayaknya tuh mau dia sumpah Raja Jin. Jadi bila anak buahnya dengar takutan bian. Seakan-akan modelnya tuh bosnya nih bememailan buahnya, modelnya kayak itu. Nah jadi mau ada pian orang kesurupan bacakan aja nih toh. Bacakan ya karakarandi sora-sorandi itu kan itu kan. Membacakan juga yang mau huluan. Nya unik kan kata karakarandi sora-sorandi itu. Nah para kija orangnya kesurupan langsung aja tangkap tangannya ke pingkutin. Nah karakarandi sora-sorandi itu. Terus bacakan sampai habis tadi. Nah kayak itu alhamdulillah insyaallah pian. Ulun sudah membuktikan itu. Sudah membuktikan jadi waktu tadapat wah ke ini tangannya kesurupan tuh nanya. Ano bubuhan nyiblorong mungkin masuk nih lah. Itu waktu itu jadi ulun tangkap aja nang mencungkit ngene ditangkap nah. Ulun tangkap aja tangannya kan. Nah, balapik bang maksudnya lah balapik. Nya binian kesurupan tuh rancap. Binian nih lamahan. Makhluk nang lamah tapi bisa mengarasakan binian. Aman nak layau maham nak.
Maksud mengarasakan tuh kayak laki kada mau ke masjid, inya mengarasi ke masjid kada kah ya. Bila kada ke masjid kada kubari, nah ini mengarasi ngarannya, tapi mengarasi untuk nang baik, kayak itu maksudnya. Pian layau terus. Jadi pas inya kayak ini tangan ulun tangkap di situ kan, ulun tangkap langsung ulun baca Bismillahirrahmanirrahim, nyaring nih baca supaya talinga inya dengar. Karakarandi soro-sorandi sabar-sabartunna aqsamtu alaikum ya khaddama hadhil asma antah bisal ba'ida la ya'tina wal qariba la ya'dina bihaqqin nabi alaihi salatu wassalam wa bihaqqi alfi la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sekali ulun baca langsung rabah langsung. Nah siopnya ambah tompeh lagi. Alhamdulillah gitu. Artinya kita yakin bahwa kalimat ini memang ditakuti oleh jin. Nah, mudahan salamat berataan lah. Jangan ada jin umpat campur di wadah kita, jangan. Kada nyaman tuh daripada aja nyampaikan. Kalau kopian tapalipit. Jadi karena video ini dipotong, bacaannya itu hafalih seorang. Hafalih. Jadi mau ada tapalipit tetamu orang kesurupan jangan buka. Ini awak buka berdahulu. Ini orang kesurupan awak buka berdahulu. Kudu ni aja. Kadi juainya mahantam harat juga kita padainya. Nah yakin akan harat kita padainya kayak itu. Yakin kan, cuma jangan sombong. Bila sombong jejaknya seorang. Hati-hati meletakkan niatnya tuh, nah hati-hati. Nah kayak itu. Jadi ini karamat Syekh Abdul Qadir Jailani. Soteng lagi. Kemudian di antara karamat beliau lagi, ada seorang ibu mengantar anaknya ke pondok Syekh Abdul Qadir Jailani. Waktu diantar anaknya ini subur lama kayak itu sigar bagus. Sekali diam di pondok beberapa bulan bekurus. Anak-anak lama nih bekurus. Asalnya timbangan 50 jadi 30. Kurus banget, turun drastis. Baya umanya mailangi. Nah, napa anakku nih di pondok maka kayak ini. Kada beri makan nih gurunya nanggoh nenek. Mau sangka jahat dalam perguruannya nih, perguruan anak. Dicek Syekh Abdul Qadir Jailani-nya, pas Syekh Abdul Qadir Jailani lagi makan ayam. Oh pian nih ay nyamannya makan ayam, anak murid maka sangsara. Kenapa pian maka kayak itu? Pian nyaman-nyaman makan ini anak murid, kenapa maka kurus kayak itu? Kada pian bari makan nih kah? Bu Syekh Abdul Qadir Jailani. Bukan berarti itu anak pian sengaja ulun ajarkan untuk bermujahadah, untuk balapah-lapah, supaya ia bisa menundukkan hawa nafsunya. Kayak ulun makan hayam kada apa-apa lagi. Kenapa? Kamu nak melihatkah Jasidin? Hayam itu sudah jadi tulang biar. Sudah tulang berkeping-keping tulang. Kumpulkan sidin hayamnya. Hayam, bangun. Langsung tulangnya tadi bedaging. Jadi bedaging gitu kan. Langsung hayam dibangun bekungkuak. Kungkuaknya hayam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Jailani waliyullah. Nah Syekh Abdul Qadir mun anak ikam sudah bisa kayak ini marah hendak makan hayam. Bila belum kayak itu jangan makan hayam. Oh dintu guru leh inggih anak pian sengaja ulun bimbing untuk menundukkan hawa nafsu dulu, kada boleh banyaman-nyaman dulu. Inggih guru minta maaf sangka jahat do ulun wan pian. Ya banyak kayak itu tuh kuitan-kuitan kakanakan pondok nih sangka jahat wan gurunya. Anakku jadi pondok or garing haja ajar. Gurunya lah kau jangan perhatikan. Nya mau garing tuh bawaan awak saurang. Ada mau nyalahkan ke guru layau bener. Ada lagi nang layau biar nang layau lagi kene nah anaknya sekolah umum, sekolah di sekolahan umum sakanya batianan bedahulu nang disariki gurunya. Guru nih jangan bisa jaga anakku aja. Habis anakku batianan bedahulu itu lain urusan guru. Guru mendidik cuma dari jam 7 sampai johor. Habis itu bulikan, inya bulik jam 4 kamarian. Kamana layaunya mulai bulikan sekolah tuh. Itu bukan tanggung jawab guru. Guru disarike kayaknya nyaman nak nyariki guru. Orang lapah didik anak seorang tahukah memaih pulang. Sebab pala bener. Banyak manusia nang kayak itu model kayak kada sadar kayak itu nah ada sadar. Jadi si bibi ini sawat no gerunum melawan Syekh Abdul Qadir Jailani, tapi melihat karomat sidin kayak apa hayam sudah nyata-nyata jadi tulang hidup basah. Ini nyaman bubuhan lamongan ngene. Jaka bubuhan lamongan nang berjualan sari laut gitu. Nyaman gini jakanya kawa bisi karomat kayak sidin tuh kada bebanyak bemodal seikong hayam ayo
datang orang makanan kena tulangnya kumpulkan hidup pulang sanga pulang wah untung banget biar kawa kayak ini cuma kadede pang jeke waraha ngarannya gin jeke aku ngarannya gin jeke gin kayak apa jeke berandai-andai lau bahasa Arabnya lau andaikan umpamanya seandainya. Nah ini Syekh Abdul Qadir Jailani Masya Allah karomat beliau luar biasa. Walhasil bahwa beliau orang yang sangat-sangat luar biasa, pangkatnya menjadi Sultanul Aulia. Beliau wafat pada hari Jumat tanggal 11 Rabiul Akhir. 11 Rabiul Akhir beliau wafat pada tahun 561 Hijriah, umur 91 tahun. Dikuburkan di kampung Babul Araj di kota Baghdad. Sampai sekarang makomnya diziarahi, diambil berkah oleh orang dari penjuru dunia. Dan sampai saat ini pun silsilah keilmuan kita, silsilah amaliyah kita pasti nyambung kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Inilah diantara uraian riwayat hidup orang saleh yang kita dengarkan. Mudah-mudahan berkat mendengar riwayat ini Allah Ta'ala curahkan rahmatnya lawan kita barataan. Allah hapuskan semua dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani semua hajat-hajat kita qabul, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus hajatnya sahib hadal majlis. Mudah-mudahan yang dihauli pada saat ini beliau mendapatkan rahmat yang sangat banyak dari Allah, mendapatkan syurganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya inilah yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian barataan amun ada tak salah dan tak khilaf. Demikian inilah yang dapat ulun sampaikan insyaallah. Selanjutnya pembacaan riwayat-riwayat orang soleh kita sampaikan di lain kesempatan insyaallah. Masih ada beberapa titik guru lah kita lah, masih ada beberapa titik insyaallah. Kan Rabiul Akhir nih wali-wali yang meninggal banyak. Di antaranya Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi sahibul Maulid. Kemudian Al-Imam Qutbul Anfas Al-Habib Umar bin Abdurrahman bin Agil Al-Attas sahib Ratibil Attas. Insyaallah riwayat-riwayat hidup beliau akan kita sampaikan di titik-titik dakwah berikutnya insyaallah. Insyaallah demikian. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Al-Ustaz Guru yang Nur yang telah menyampaikan hikmah uraian tentang daripada seorang wali Allah.